Hadirin dan hadirat, saya hendak letakkan ini dahulu sebagai permulaan. Di mana umat Islam hari ini selalu disebut-sebut dengan golongan salaf dan khalaf. Semuanya insya Allah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cuma sudah dibagi sedemikian rupa. Nah, kita ingin cenderung kepada yang mana satu? Hadirin dan hadirat, salaf selalu merujuk kepada 3 kurun pertama, berasaskan hadis sahih riwayat Imam Muslim, khairun nasi qarni summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun atau abad berikutnya, kemudian kurun atau abad berikutnya. Akhirnya para ulama menyimpulkan 300 tahun pertama inilah era atau zamannya salafus saleh, yang tentu saja pada zaman-zaman itu hidup para sahabat, tabi'in dan tabi'in. Definisi sahabat semua kita tahu, orang yang jumpa Nabi, memeluk Islam lalu mati dalam Islam. Definisi tabi'in, mereka yang jumpa hanya sahabat, tak jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Tabi'in pula generasi ketiga, jumpa hanya tabi'in, tidak jumpa sahabat, apalagi Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. 3 abad inilah abad yang terbaik. Baru istilah khalaf itu 3 kurun kemudian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita hendak pilih Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mana satu. Ada orang yang mengatakan, mana mungkin awak ikut salaf, sebab era mereka telah berlalu. Sebab kita sekarang berada pada abad yang ke-15. Hadirin dan hadirat, sebenarnya pandangan itu salah. Sebab salaf terbagi 2. Ada namanya salaf zamani, dan ada satu lagi namanya salaf manhaji. Salaf zamani yaitu salafnya golongan itu berasaskan zaman, masa, memang ia berakhir pada 3 kurun pertama. Kita yang sudah berada pada kurun yang ke-15, esok lusa insya-Allah kita dah masuk 1430 Hijri, abad 15. Tak masuk balik ke 3 kurun pertama, mustahil. Tapi kita boleh menjadi salaf manhaji. Manhaji atau minhaji, bukan minhaj. Ustaz minhaj. Manhaj maknanya sistem, manhaj method, manhaj kurikulum, manhaj syllabus, fahaman. Kalau boleh kita punya akidah macam akidah Rasul dan Khulafaur Rasyidin. Kalau kita boleh cara ibadat kita macam ibadat Rasul dan Khulafaur Rasyidin. Kita punya akhlak, kita punya budi pekerti antara sesama kita dan orang lain. Ini yang barangkali perlu ditekankan. Juga mesti macam orang zaman itu. Hadirin dan hadirat, saya tak ditetapkan masa, saya boleh sampai 2 jam insya-Allah. Oh, ada yang subhanallah, baru nak take off ini Bapak, sudah disuruh landing. Yang jelas hadirin dan hadirat, saya setuju sangat dengan Al-Fadhil Ustaz Fathul Bari
penekanan utama dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah mesti akidah. Allah Subhanahu wa taala kaitkan kita ini ikhwah berdasarkan iman. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Persaudaraan atas dasar apa? Iman. Iman akidah. Kita jumpa di sini karena seiman, sepahaman. Dan kata ulama tafsir, ikhwah dia tak sama dengan ikhwan. Plural atau jamak dari akhun ada dua, ikhwan boleh, ikhwatun boleh. Tapi Allah tidak sebut innamal mu'minuna ikhwan. Karena ikhwan beza dengan ikhwah. Dalam bahasa Arab, ikhwah dia khas untuk adik-beradik ibu bapa sama, adik-beradik kandung. Maknanya kita yang sesama beriman, tak kira apa bangsa, apa suku, apa warna kulit, apa bahasa, apa warga negara, kita adalah ikhwah macam adik-beradik satu bapa satu ibu. Itu rahasianya mengapa innamal mu'minuna ikhwah, bukan ikhwan. Ikhwan barangkali satu negeri, satu suku. Ini rahasianya. Tak selesa rasanya pengurusi tengok saja. Saya cukup sampai di sini dulu. Nanti saya sambung insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.